showroom asura chabwirigiriria amabati ya ndonsiaria utagiti showroom yetu nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati ya yiga ntubwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebereria kindi gensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo gucanye warrant na boigo ayo orakoberwe kasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucunyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Chinsa ninye chia barmarako mwanchomo rigalali tukaliga lia Jumanne tariki 15 mutinyo kianda mwaka bukirwe na 2025 igene kionga chinsa nyasa njira bwekera nucheri ngoro kwa runo toto nyangiri na kuransa memenyerere nigo tokugwatira nere Wilson Makori na ya negati yali uchikogochira ase kionga chinsa nye. Ni jambo ambalo alileti furaha sana kuona maisha na sana sana ya watu ambao ni wachanga zaidi yakipotea kupitia kwa mikono ya watu wengine. Ebikore byo boiti no gusirwa kwa magima bibyarakanire comment kana sama tukabwengiga kugikirigwa habororo mono. Odanga wana governor. Tokonyo tuagajira saye kera ubole motarinza ukabole ubole momento tukujari kujingoro. Abonchereri kurwase chiro ya Kiombu kote babuna ni go babwatali bagalisa ine ese farachi kwagachirwa echiro.
ekirasi ketayare kiagure ochensemeyemo abana nao bari malia nabo igo nande chingoro chiro echingiti chikorete ki chiro the time chikoreka chigosoka kerumo basonyare ko bagokoba ebirasi ebya ECDS skuru ya Nyantaro nigo byaragirwe koba ase birengo bire ebibimono. Munjumuligalia kionga chinsenye togo cha kurwase ward ya Gesima ebunge ya Kitoto Masaba county Nyamira ase skuru ya Nyantaro ibose skuru yo borosi ya Nyantaro ase ebirasi bya ECDS skuru yo bire ebirenge byekigima bikrabonega nigo ebirasi bibya nyaka bigoteranirwa tibikora emirimo nigo nigabarukiwa bago chikoba batari gochiko bitumeka nigo kubwatikana amono koba ese ebirengo ebibe biri bitabwanirati ase obochenu aboigo oburendi bwaborokigwa anene mono abana bake bebirasi bya ECD Mulikito Daniel Ntiri namang amasomo asaborokigwa baiga bemyaka emeke nigo agendire gutwara magwa nigo wangoiga barachi gukwemyoyo kubwatikana noko babobe kwebirasi byabo bagosomera egento kiagosira bange chinyasi chiae nigo chiaomokire nainse nigo bire binyu bitabwati nonyine blackboard ase bagosomera nense meiga nigo erase kenanta kuirira amache gotere magesieri kwali bagali echiumbu nechingiti komenyaroro gese twanste skuru eyo abaibori abana bachandikire amaomaro chingiti echirange nabwe twakane tukunto kiagacha na nkwagachirutore baka risk ya abana ere very high zingi obuchafu amarwaire amaomo around nere ande twakebegete chingiti kyatagete koroma abana change krasi korwe twakire ko request rikene kegendred na ande omwedi teacher we school etako na kutokana government ngo twagachirere na ba support ne government ngo twagachirere lakini ni fain ebirasi biga bisike nigo byagachitwe omwaka wechiri bubere na isa na ibere na kurwachinga kecho aborokigwa nao babere bagokorera masomo kuirira abo bisa be serikali kubigikiria na kubiteba koba bitabwenereti asobotumiki asoroboti ruwabotu kwa mapema umutinyoyo ingana yaleto bororo bonge hasabwe buri n'abanyakinyiro bonchokana inensemeye. Watoto hapa wako hapa wanatezeka, fuza wamekula watoto hawana mahali pazuri pa kusomea. Watoto kuna wengine wako asthmatic, wanapata shida katika hili darasa. Wakati mvua inanyesha hili darasa, hii shule iko karibu na mto. Sasa mvua ikinyesha maji yanatoka kwa mto yanakuja mpaka yanaingia darasani na hao watoto ni wadogo hata hawawezi kujisaidia. Ekirasi ketayare kiagure ochensemeyemo abana nao bari malia nabo igo nande chingoro chiro echingiti chikorete ki chiro the time chikoreka na chigosoka kerumo basonyare ko bagokoba bono tukunyirwo tukuburiga twanyore ri rube ria condemnation kurwa somoelity next igago totebinga nkoyo gutore code order ngai abana bagochikora ki bagochikoba una nonye eskuruiga kegokoria buya asa masomo okuboria nikukwabe kwa asoboteneri we county ya Nyamira kubwatera koboko enganeye kurwali baga liororo asa abana baiga korosia magemabo ankyo etokuburi wero wisas onde bwense orata kato konye atto eno tents abana baitu bagendere kwa sababu entatitam abana baitu bagochokora matemo kaki nabo twerwete tobona kiga abana gaki njera nere yani mwaro gotokonya tokonye kirasi tokonya abana baitu kiagera abana baitu bakure nkorobotere getaseni kiagatembe kurega se county ya Nyamira ilitrene nguruko Daniel Ntiri Mwantu muligerelia mubere po musaja yomo nigo nyara kwa koruswa Gesima ime se chinsemo chekoma iyo gotoke sub location ya Mwanyanya imehye ward ya Nyamaya bunge gose county Nyamira chingaki egateba mna mubere nigo nyata kwa gotoka litukuri goro kubatikana abana bali kogosoria angabu nigo kubulia kwa rurwe amagima y'abantu gosikwa nabo igo nigo ebikore ebyabantu goito n'imibere yabo gotoka chinsemo awasi chinje cyo bututukanu yanyaga bagikogikira gikogikirirwa mnagotumye muri gito fati kadi December
Abanyanyimbo begetaseni kya Nyamira nigo bachakire obotuke maiga y'omubere okageire koba oyu bw'omusacha gutuka kubekire engoro yegesima ase kenyero kya Ikoma egesieri esa location ya Bumanyanya location ya West Mugirango abwase omubere oyoiga oirwa ase ngendu yenyagitari enene ya Nyamira. Leo kumekuwa na uvumbuzi wa mwili mwingine wa mwanaume ambapo tunahofia kwamba aliuliwa na akatumbukizwa kisima cha maji, ambapo mwili umetolewa leo na hujaweza kukaguliwa ndio tuweze kujua chanzo cha kifo chake kilikuwa nini. Omokonyi bw'omugambi bw'esa location eyo ya Bumanyanya aserieta Joseph Kinaro nigo akwerera ritiko lya igoro magoroba naryo abana abo bare kogosoria ang'ina ase engoro eyo baigwete rimisu na rimorioka bagaka eriogi n'obotuki gochaka gokorwa mang'ana aya achagete igoro kere mwana binde byare goetansa bikarora ase engoro iga chingi chichiroro neri misu likabang'usa bakarangiria chitimu chinde kara chiachete gotema kurigereria bakamochikoranga ime yegesime kikiaremete bune egesima lakini machete iyo ime mbaroche egento ime bunegunia ekagera bakarangiria bakangakirwe simi ngacha togaja no muchifu onega kara tuachete gotema muntu agaswa gochima ariga bagatema kumureka bakamochikoranga nabo baroche okugoro kwa omonto boigo omugambi oyo iga nigo aenekire buna ase sub location yaye nigo abantu gwetania babere batamanyiri na bamwe abo ase bare abantu mbaro bakageire tari oyomo baborete kurwa ase ebinyorebi ne iga korwa ebinyorebi mene binde biryange toligererie torore gose no mobo gose nande nondoretire nera karutwo katotigarete ase ng'aneye yoboiti ase chinjira chobotutukanu nigo iyamate yomugaka William Nyakundi nomong'ina Jane Mwango korwa ase kenyoro kya Bikenene Nyabikomu esa location ya Getare ewodi ya Kiabanyoru ebunge ya Burabu nigo barigetie oboene bw'omwana obo omunyaruka ase rieta Joyce Mosomi oyo okageire buna nigo aitetwe na omoberoye nigo tugutirie ase echaime ase kenyero kya Kura ewodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango nigo eyamateye erigetie ekonywe eryo banyore oboene na nigo baroberie omoyiga kwebirero ritiko lya Ijuma ewiki eye Griffin Ocharo omayo nchiri aga no mochigo William Nyatundo oyore yanko yane ogenda guchinya gitari gukora postmortem yo mwana usirete oitere tuga aliese bakoroka Kura atogete chaime ang'entire on 29th yomotienyo ona otobwata bakong'iga nukoremeru okonge wana tini kwa na isko na ondega igocho inero igocho twabwatirana onsibiri chianga onkonye ona timbatiga kina mnendo ni maraga kimonkonye kubwatekana na makweri aya yobotutukanu ase chinchira aho asa matuko abwankoiga nigo omo county commissioner bwe county eye ya Nyamira Erastus Mbui akwanire ayaiga igoro ya makweri ayo ya kwanza ikiwa ile ambayo ni ya karibuni ni kile kisa cha Nyamakoroto ambapo familia moja ilichomewa kwa nyumba. Jambo lingine area ya Nyamaia ambapo msichana ambaye alikuwa anakaribia kwenda chuo kikuu aliweza kuuliwa, na lingine ambalo lilifuatia hapo ni lile la Kura ambapo msichana ambaye alikuwa ameajiriwa katika duka moja ya kuuza vileo pia aliweza kuuliwa na katupwa kwa shamba la majani chai. Aiga nigo amenta na gukurira onde bwensi oranyorekane neri mochori oboiti bwanjira ende yonzi nigo araimukeriwe egetambo keregetindi kerichiko. Msururu wa mauaji ambayo yamefanyika hivi karibuni, utaona wengi wao ni wanawake. Ni jambo ambalo alileti furaha sana kuona maisha na sana sana ya watu ambao ni wachanga zaidi yakipotea kupitia kwa mikono ya watu wengine, ambapo ni yale tunasema ni mauaji, na kila mtu anaelewa hukumu dhidi ya mauaji
haina mambo mawili, ni kifungo cha maisha. Chingaki echecho nigo abasemiri abantu igoro yinjira baramenye yomorembe kobwa oboiti. Mizozo haikosi katika jamii, na nyakati zote tukisosana, kuna njia za kisheria ambazo tumepewa, zile ambazo tunaweza kutumia ili kuweza kusuluhisha tofauti ambazo tuko nazo. Hivi kwamba kufikia kiwango cha kuua mtu haileti suluhu lolote, ni kujitakia makuu. Na kwa kweli serikali vile iko na polisi vile wako sahihi, ni ngumu kwanza utafanya kitu kama hicho na uepuke kunaswa. Gingo reporter Gatembe kurwase county ya Nyamira, Jefatigad Hisemba. Na umanjo muligereria matukabu ngoiga nigo ebikole bingi byanyaka bikonekewa sabantu abange banyaka bakwerusia amagima sinjere cyo botutukano na bange bosiria amagima abo ase chinchire cyo botutukano mulikito giri patikobe ngereri baga na kurigereria egati ya yanyaka bakonekewa aboigana na mono ntachinde ko tukanganingiye kogera abantu abange banyaka bakugeta mukero kwerusia amagima. Orogongo rwagusirwa wabeire rukwenekye ogusirwa kwa magima y'abantu ase misingi ao embare bagokwa ase mibasokano ase amaruire kolende bunagetembe nigo tokurigereria bari bakwerusia obogima bwabo okwerusia obogima nigo korengana nebikorwa bya bwango bibwato musingi bwogotayigwana kurwa nyumba umumuroyo omu onywete kinywaji kupindukia akagenda roche ase mugonga na nontimba uchiwaka na basirete wase bikoru byabeire asensemo ya bumachoge burabu umusingi okwereserwa noria ugutatwara ukuigwana nabo igo okungusana na agwechinywomo na kine matukabango gatwararenga maybe nabwate na stress because aleko gendi pikipiki ase speed ere igoromono na amaru akonywa ase kiwango kire igoro igito guchikoteria abantu baito ba mugonga nga ekenywachi tabatari itaonye togotiga pungusa na inde onye kubata stress tama gukwana naho yo mino egere na limora turakonye muchandeye kunya gotonyora ase tauni itoga iga bonabona asege korweke umusawo yo osireti obogima bwaye ase ogwesungi ase waye stima ni gokonyora batwarire umana na mwaye ase omunginoye atamete na kaimo kyage tambogero yo kwerusya obogima nyakoita no mugundi gwe chipigipigi Jumamosi taraigora lakini ritugo lya Jumapili ni gatobe gako ani gana monyore tanyweta marupa araraire para igoro bakabona nari nasinye tunga kumbe ngonywara maru okoranga ni gabwate birengererie binge sana chugo ari kurara para kunywa akandamento iranora para okorwabo asensemo ya South Mugirango kubura kwa burendi kwa ireira abantu bande gusirwa amagimabo asugwitwa nabo igo gusambwa asokairu kubibago nabo igaba ibi akemambia nanyore report mubero tokire ase kenyoro kya mugambi 2 ke report ase ekitengo gya okorobotuki baikire gaiga na enderende barigereri nganke kiagera tumubero yo gaikagaiga ine ninki getarakorwa gutanga ebikorwa bingabune biga byo kubura uko bole nabo igo ogoitana ase chinka tomenyete atarengana ini unabona tuirane karo tukurigereria abantu bagweita abange babona abanyina abagaka n'abagaka aba b'imyaka between 40 n'imyaka 60 bagwengenta sana nande ntumanyetire ndenge karo umuntu ikire myaka 40 no obugima bono bwachakire bona atakiri kwebanga byaso obugima ningo otarakora ensemo yaye eritonyore obotoereru nabo igo goteberania kuri burunge asogochokeania ebirengo byogoitana bunga muno boiga irege kobekenene ngiringa oboremereri bwakeire abantu tibabwatio oboremereri tokorokanga perseverance ese omagima yimu nabira makomo wanyore family umugaka nari no mungina na abana mbabwato kogani kwabo mungina nere nabwato kogani kwaye no mugaka nabwato kogani kwaye lakini amagani yonsi pi wanyora nk'abantu abambaikaranse tiamo asobwamo no kubwatana nagwe chinsagia atie oborendi nabo igo serikali ningi tutakeire gokora elio konyora murembe nabo igo kubwatana kwa abantu bonsi arange ebikore binge twararigereri twarorire byakorekanire igo konyora nga aba bagokora ubutuki bwabo ekero nkuburigereria saa zingine
yani bakobokora ige njira ya keurauro ese kegusinga keurauro igoro mbali kobokora enjirerie ebwenerete no gosemeria kwa beiraro buna okobao kwa bwanchani ogochamo nabo igoteberenia kuri nubwasi okwaso kwenekia okobao kobotwereru ngokinie orogongo rwa gusi ngori botere getembe kurwa sekenyoro kya getare ime ya mwacho geburabu e county ya Kisia Marietane nche Gilbert Kobi. Omworoki wa weskuru ya St Charles Ruanga ichuni ole klasi komia sedieta Silveke Muntu nigabere kaboreta sigeka kurwa singa yaye na kolengana na mamu mwabo nigo anyatoka gakubura nare oikirie ase robot oigetse oikirie robot ase getasen kia bya nyimbo na nigo aborire bonsi balita chinde bamurore banyaka bakomanye amateyo irinde omunyaroko yo nyaraka bagakwirana ase eskuru kolengana ngina serieta Amerika kwamboka ndiganya kwa gatabuna tiba oseta erogati dalili chini cha jinga tare konyaraka bagakwirana guchinga kole na baburite kururitukari Samalita nchengoro kumilika kwamboka imenyete nyanjo no tamete no mwana oyo na sidi fusirite Silveke Muntu ale form 2 ichuni girls ano mwana ina mutigete nyumba nchengaende gasi yana kama kawaida ilikuwa ni Thursday ngochikoira nangote mwana oite nyumba ngaganya bakabutuko mwana oiteira neti up to now mwana oitana korekana asari nachitekero mwana oyambolete ngaenda report nyanjwa police station ngaenda saba gambi na matangazo nabege tu kanisa bono nchegento naroche kiabete obokong between nje no mwana oyo ne takole kwendo gotakora wiye skuru ande ngamteya sengenjo takora wiye indagete anale oikaranso somati goikaransa no ko watch mono na kubasaini gasi na mutebi genda okora inu kende nge omokora nyumbaga rosienda gera ikaransa jinsa chioko watch injiroro tali muikaransa the all day ko watch inda yetotu ale time umanyanga ngigiagerete ukaugoikera ire mwana yakera ngumukwanera ontebi kana ukwana ina lichi bwale kom lakini timu ageti pati nilikuwa na muongeresha na bamenyi bensemo ya kumbu bakubwaterana amo na banyene chiduka osaboncheri kurwa sikisemecho nikabanyaka bakoboria abanyare ko bakwagachirwa echirejo kubwa gotokorengana mono gochika kumura ibwense omuske William Samuel Ruto nigo baboririe omugavana we county ya Kisia Muske Paul Simbarati kubwaterana mono mujumbe bwejinsemecho muske sairi chanda kobaina kali abuna wanyaka bakwarasiri echirejo gekogara chinguma chabere chiko kwane muna insachinde chirete bwatinde bero isaine gawana kimna ndimero naro isaine barabo nikabaganeti kwagachirwa chire Jege ndonara komenta ngena asaya tadi yake na rio toko rodanga wana gavana toponyo tuagajira asaya kera obole motari nzao kabole obole momento to kujari uchingoro egere asaya isane kiagera to kono wadanga asaya yani bole moboisa ini no bole mabakala te kiboisa okoro kunsense kuruke ubu iko nago kire kero narorirenga oi president yetu yato chariri nane ko toreterere echiro ya modern iga twagokire buya sana sengenche echiro ngocha gochereke umbuga iga na intwe mbura yato itire mono twaira neri president yetu mbia mana so toretere echiro keumbu bose bana bangina ba mtori bagato bwateri nane echiro kora zunare tigare stokora aiga stuteneine kurukare igarenge asatengira sengencho ye chiro ekuruku open air no chiombe chia kaonerigwe
nechire nengokorekana yare ngororo, and at some point abana bakinete kare buna inche na abande notuagakeira omopira ga igo ribaga erindi manyekaine naende nanyorete ribaga riogo serve ase county council yaito ya Gusii uno mokansora asaya iga rikire ng'a ase records chie council echichi abete handed over gochia se county iga rikire ng'a Gusii County Council reserved for open air market ige space nero obusete nero ntwabwate chiduka chiarenge ga chikarusibwa egekogera council by then goyatagete a modern market ya sabantu bonsi bakobo lakini tiratokonye yebono bunire nkeiga tiratokonya abantu bake ubuna bange abanyabiasara na bange igotogwaka ngambia mono ase serikali yeito ya His Excellency President Ruto aso korwa chibesa chikwagache modern market na intugake umbu abuna molero chega structures chonsi piga chitana ina bore mubono bonene tutagete a modern market iraisane abantu baito bonsi bake umbu igo gutogote babuna abana inji bake umbu ntunto bwato buremo bwe market tairero bwachaka ebine bintu bya betororo kurwa 50s Mwanchumo likerali goikerabo notogolra mangana bayeke onga chinsa inye asenchira boikera nchini ngoro kwaro nyototo nyangiri kurwa nseme menyerani ngakuru Wilson Makoli abai kurwa nseme ya transmission ngakuru DJ Hudson goseka binyongeri endo toru buli ya Gatembe TV ekionga kya mungusi na boigo otwaro botukobe Baraka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana Mazu, ninjo Bangina ninjo. Unyangora mang'eng'a akang'eng'a chia musiori ene nkwana eregatio umunyari bali no mubasi ngaki bali kubuna endemero bali kubuna obubui bwange njogete igabono unyangore nabang'eng'etere ndi chia musiori nkorwali bo basi akang'eng'a chia musiori ekagera rende chigachaka igo nigo unyangori gerwanderete ekoro mubasi rende ine ngane bwate kaina na mangana ali amakoro abwate n'ababasi n'abanyali bali unyangore nere monyenero nere nyali bali unyangore kamba nane no yobono musiori bono nere no mubasi nere no muntu bwetenete senge njogete bono gataka gutiema na rende chinguru unyangora mang'eng'a akang'eng'a chia musiori Baraka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana Mazu, ninjo Bangina ninjo. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boygo chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao
use asomenyete use chireche biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints eduke nyega ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.